Merci, Här Minister, Här President. D'Energiepräisser sinn, Här Minister, kënnt. Das war einmal. D'Energiepräisser si geklommen, op d'mannst d'Elektresch. Wa mer jo elo héieren hunn, kann et beim Pëtrol vläicht an eng aner Richtung goen. D'Elektresch ass geklommen, wëll de Stroumpräisdeckel nach just zur Hallschent spillt. Fir datt d'Menagë mat manner finanzielle Moyenen dat awer kompenséiert kréien, hat d'Regierung d'lescht Joer decidéiert, d'Energieprimm ze verdräifachen, fir esou geziilt deenen ze hëllefen, déi et brauchen. Dat heescht, ee Menage mat 4 Leit, deen 2024 bis e Revenu vu 6.700 Euro 350 Euro kritt, dee kritt 2025 Euro 1.000 225.050 Euro, an dat bis e Revenu vu 6.900 Euro, also e Stéck méi. Ech wollt an deem Kader de Familljeminister froen, Wéi ass d'Tendenz an de leschten 3 Méint? Gesäit ee schonn, datt méi Leit déi Primm ufroe respektiv datt méi Montant ausbezuelt gëtt fir d'Energieprimm? Dann ass et, gëtt et een Automatismus fir d'Primm fir d'REVIS-Empfänger? Ass et och méiglech, esou een Automatismus ze schafe fir Leit, déi kee REVIS kréien, mee e Revenu hunn? An dann, getrei nom Once-Only-Prinzip, wéi en am Koalitiounsaccord festgehale gouf, sollen d'Empfänger an Zukunft d'Méiglechkeet kréien, hir Donnéeën iwwer de Guichet unique social eranzeginn a sou all Hëllefe mateneen unzefroen. An do wollt ech froen, wéini dee Guichet social unique ulafe soll. Merci.